Lero manyasa voice box Mkuluyu kukhanga kuti walankhula mwano koma si mwano kachilungamo tupaja pena pake kamapweteka ndithu nde anzathu amalawi makamaka inu adzipani zotsutsa chonde musangomunyoza munthuyu koma tamvetserani kuti uthenga umene akubweretserani ndi wotani. Chonde kalembetse chifukwa chokuti nkhale mukupanga kampeni yamphamvu mma social media mu ma YouTube muka ndi ma Facebook mu koma tu Facebook simawinitsa president mavoti ndi amene amawinitsa president ndipo kuti mukavote muyenera kuti inyo mukhale ndi chiphaso chovotera. Nde chonde tikupemphani kuti musafoke musachite mantha, pitani mukalembetse mukaundula mavoti kuti inuyo musathe kukhala ndi mpata ompatsa president wanu amene mukumfuna kumtima chance yolamulira dziko lino la Malawi. Nde Mkuluyu chonde, do not shoot the messenger but please listen to the message pano pa Nyasa voice box. Mwina anthu nkomadabwa kuti kodi akuongeresa angonena kuti chakwera awina audalira chani anthu amenewa. Ndithu manena zonena kuti aya agogosa awina koma chakwera awina audalira chani anthu amenewa. Tudalira akaka ife sitithamanga nawo ku social media umononga madata nomangolongolola ma social media kuti aya agogo awina timadalira kameneka. Utero iweyo lotilankhulana nawo choka mmawa pa social media ukafika mpaka madzulo koma ngati ulibe akaka ungotitetsapo nthawi. Ndiye tikamanena kuti musipi wina tumang'ana kanthu kameneka kadeira kuti kodi tinako sindife anthu ongolankhula ngati chidebe chopanda madzi ya uzikhala uli nkameneka.